Bɣiɣ ad wen-id-ḥkuɣ taqsiṭ akkenni i d-ɣriɣ di internet, tesɛa lmeɛna, tesɛa lmeɛna, win i tt-id-yuran, yura-tt-id xaṭer yebɣa ad as-yefk lmeɛna, bac wiyaḍ ad fehmen d acu yebɣa ad t-id-yini. Wagi d yiwen yesɛa tameṭṭut-is, ɛacen acḥal n snin, waḥed n 40 sna akkenni, normal, ur sɛan ara kra uɣbel n way gar-asen, ttɛicen normal, meqqrit warraw-nsen, nutni diɣen meqqrit, qqlen d imɣaren. D acu, argaz-nni neɣ amɣar-nni irumarki belli tameṭṭut-is imi as-ihedder, ur tt-id-terri ara, ur tt-id-terri ara lhedra. Umbeɛd yewhem, yewhem, yenna-as: "Acu i tt-yuɣen?" Yenna-as: "Ɛni ur tsell ara?" Yenna-as: "Ilaq ad ruḥeɣ ad steqsiɣ d acu-t uɣbel akkenni, acuɣef as-heddreɣ, ad teqqim akka dihna, as-ihedder, ur tt-id-terri ara." Dɣa yexẓer, yexẓer, ur yebɣi ara ad tt-iccuki, ad as-yini thelkeḍ, neɣ yenna-as ad steqsiɣ qbel ṭṭbib, yessen yiwen ṭṭbib, la famille-ines, yenna-as ad steqsiɣ, netta i d-yefkan bon conseil. Iruḥ ɣer ṭṭbib-nni, yenna-as: "A ṭṭbib, ha-tt u ha-tt. Tamɣart-nni-inu, tineggura-agi as-heddreɣ, ur yi-d-terri ara. Alors, aql-i tqellqeɣ. Ilaq ad ẓreɣ d acu tt-yuɣen, est-ce que tuḍen, est-ce que tezɛef fell-i?" Yenna-as: "Ur bɣiɣ ara ad tt-ferwaṣiɣ, donc bɣiɣ qbel ad k-id-steqsiɣ, ad yi-d-tiniḍ d acu la méthode ara xedmeɣ yid-s." Dɣa yenna-as ṭṭbib-nni, yenna-as: "Teẓriḍ d acu ara xedmeɣ?" Yenna-as: "Ruḥ." Yenna-as: "Qqim akka mebɛid, ɣer-as, ɣer-as, ini-as kac ḥaǧa." Yenna-as: "Ma ur k-id-terri ara, qerreb ciṭuḥ, mitra 2, qerreb ciṭuḥ, ɛiwed-as. Ma ur k-id-terri ara," yenna-as, "qerreb ar zdat." Yenna-as: "Ruḥ akken, arma ticki d-teggra ḥaca lmitra." Yenna-as: "Ad twaliḍ dinna, imahat ad ak-id-terr." D ayen i yexdem. Yessawel-as mebɛid, ur s-id-terri ara. Iqerreb ciṭuḥ, yessawel-as, yenna-as diɣenni: "A tamɣart, ihder-as ɣef problème yebɣa ad as-t-yini, ur s-id-terri ara." Yerna ciṭuḥ, yuẓ 2 lmitrat nniḍen. "A tamɣart, d acu twalaḍ deg waya, deg waya?" Ur s-id-terri ara. Iqerreb, armi qrib mazal mitra kan gar-as yid-s. Yenna-as: "A tamɣart, am deg ṣṣbeḥ, am i d-heddreɣ, am qqareɣ d acu twalaḍ, ad nexdem aya, ad nruḥ ar umkan flan." Yenna-as: "Ur yi-d-terriḍ ara." Dɣa tenna-as temɣart-nni, tenna-as: "Ay amexluq," tenna-as, "10 iberdan ayakini i k-in-ttarraɣ, qqareɣ-ak-in," tenna-as, "ttarraɣ-ak-in waḥed n 10 iberdan ayakini, kečč kan ur d-yeslan ara." Donc dinna yufa-d mbeɛd belli d netta ziɣen ur isellen ara mliḥ, ur isell ara i tmeṭṭut-is imi tt-yesteqsay. Wakini yewwi-tt-id lmeɛna, teqsiṭ akini, bac akkenni yiwen, imi ara ihedder d yiwen, ma yella yenwa ur s-id-yettarra ara, neɣ ur t-id-yefhim ara, yezmer lḥal d netta ur yefhimen ara, ur s-yettarra ara. Donc, lɣelṭa tekka-d ɣur-s, mačči deg win s-yettilin, neɣ deg uxṣim-is, neɣ, donc, le problème yekka-d ar ɣur-s, mačči ɣer tmeṭṭut-is. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, taqsiṭ-agi tɛǧeb-iyi. Bon, ɛla kulli ḥal, akken tt-id-ḥkan s trumit, akken i tecbeḥ, wwiɣ-tt s teqbaylit, d tamacahut. Akka, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat. Akini, tamdint n Tizi Uzzu, tameddit akini, ad tettwalim d akini.